alaika ing atase sira Muhammad al-kitab ing kitab al-Qur'an tegese kitab Qur'an wa qur'alan den maca qira'ata syaddatin kelawan qira'ah sing nyelayawen apa bitahfifi nazala orang masjid lafal nazala jadi nek dulu kan mau nazala ana sing maca nazala ning wis ora usah dinut wa raf'il kitabi lan diwaca kelawan rafa'il lafal kitab jadi kitabu nek asale kan nazzalal kitab nazzala 'alaikal kitaba bil haqq kitaba dinasabna nazzala ditajdid ya nek maca nazala ditajdid kitaba dirofa nazala 'alaikal kitabu bil haqq ora usah dinut racam nek tidak sesuai kaidah Arab bil haqqi kelawan gawa kebenaran bil adli tegese kelawan apa anane keadilan fi ahkami ing dalam pira-pira hukum kitab au bisidqi utawa kelawan bener fi akhbari ing dalam pira-pira kabare kitab wa fi wa'dihi lan dalam janjine kitab wa wa'idihi lan ancamane kitab kitab Quran itu dimaksud bil hujaji au bil hujaji uto temurine Quran mau tafsiran bil haq tegese kelawan pira-pira hujah nggawa hujah al muhaqqiqati kang nyatake to benerake yen annahu satemene kitab iku min indillah sangasanipun Allah Ta'ala au bil qawli tafsirannya hak juga ada utawa kelawan ucapan pengendikan al-fasli kang misah antarane hak lan batin walaisanan orang nopo kitab iku bilhazani iku guyonan sendau gurau wala bil ma'ani lan ora kelan piro-piro pengertian al-fasidati kang rusak al-mutanaqidati kang berlawanan saling berlawanan dinazzal 'alaikal kitaba bil haqq Muhammad kue wis dikai kitab Quran jadi ini kitab Quran ini memang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad dan merupakan mukjizat terbesar jadi mukjizat itu kan sesuai yang dihadapi tantangan yang dihadapi mukjizate Nabi Musa jaduk mergo pada waktu tantangan yang dihadapi wong-wong jaduk dan seterusnya. Nah, pada masa Kanjeng Nabi niku wong Arab niku udah ahli sastra. Ahli bahasa. Akhirnya mukjizat yang diturunkan untuk mengalahkan mereka ya rupanya Quran dengan sastra yang sedemikian rupa sing ahli sastra Arab niku napa ora mampu menyamainya men nanti duwe nak diwaca nah ora jadi melot umat Nabi Muhammad niku kelebihan yang paling hebat ya kelebihan nak dunia ora kok jaduk dan Nabi ya jaduk, ya mukjizat sing nuduhno kejadukane tapi dari sekian mukjizat sing paling aneh niku mukjizat sing paling wampuh, paling dahsyat Quran. Karena
makna mukjizat, yang lainnya niku hanya satu kali itu saja dan tidak berkelanjutan. Tapi nek Quran langgeng sampai di Nabi kiamat. Melopong itu ngoten sakniki. Jadu kaya apa? Mati ya mati. Niku nggih. Ora ana pendekar dikholi. Ya, wis mati. Ya, wis arep pendekar tapak suci PSH ya guru besar. Tidak ada dikholi. Ya. Tapi nek nggo ilmu agama, ilmu sing titisan to lunturan to terusane Al-Qur'an iki lho. Nah, terus bakal tetep sampai matine we cek tetep diuri-uri dengan cara napa hol kiai haji, hol kiai, hol wali. Ini kan pembawa ilmu agama penerus daripada orang hol pendekar. Gitu. Kalau Joko Sembung kan ada aja. Ini sampean rasa sumelang, sementing sampean itu. Ya ini termasuk madhab Pondok Sarang kan ngoten. Ora usah aneh-aneh, sementing apa belajar dan belajar. Ngaji. Wah, sing aneh-aneh. Luntur kabeh. Adepan karo ngajimu luntur kabeh. Kalau sampean jadi kudu tenanan. Luntur. Kalau sampean kudu iso lunturake ora malah luntur. Lunturake cuma luntur. Harus dipatokkan buat al-mu'tamad al-amid wa al-Quran. Bilhaq Allah nurunake kitab Al-Quran datang Nabi Muhammad bilhaq dengan benar, tanpa ragu, tanpa bimbang, tanpa ada kesalahan. Bil adli fi ahkami, artinya hukum-hukum yang ada di Quran itu semua adil. Hukum yang ada di Quran tidak memihak sepihak, tapi akan menghukumi siapa saja sesuai dengan tatanan hukum itu sendiri. Tafsirannya bilhaq. Au bisidqi fi akhbarihi, atau bilhaq ditafsiri bahwasanya Quran Alkitab ini datang atau dibawa datang Kanjeng Nabi dengan benar mutlak dalam semua apa yang dihabarkan oleh Quran. Ketika Quran itu menghabarkan umat dahulu, wah cerita Fir'aun, cerita Musa, cerita Nabi Musa, semua itu benar. Cerita bagaimana besok-besok di hari kiamat, semua benar. Wa fi wa'dihi wa wa'idi, dan semua yang jadi janji Quran benar. Turunai wa may yuti'illah faqad wa may yuti'illah wa rasulah faqad faza fawzan azima. Misalnya sapa wong taat datang Allah dan Rasul, dia itu beruntung yang tidak terhingga. Buat ini benar, jangan takut. Yaj'allahu makhraja, segala solusi kehidupan akan datang. Waktu belum nanti di surganya. Nek gelem ngamal ini, termasuk sing poso. Bahwa ini ancaman Quran juga benar. Kalau kamu tidak mau taat, syaqiyah, jadi orang yang celaka. Kalau kamu tidak mau mentauhidkan Allah, tidak khalidina fiyya evina, langgeng dan terokok, cilokok mencet. Benar ya? Au bila hujjatin muhaqqiqah annahu min indila bil haq, niku maknanya juga bisa ditarik kesimpulan pengertian Quran datang sampai kepada Nabi Muhammad bila hujjah al-muhaqqiq,
dengan hujah sendiri, bukti alasan sendiri yang membenarkan bahwasanya Quran itu dari Allah. Jadi Quran itu sendiri menyatakan bahwasanya Quran itu bukan karangan Nabi. Seperti yang dituduhkan oleh musyrik. Itu kan banyak. Tak tuh napa nika. Ayo gawe ayat kan termasuk ayatnya. Nek ora mampu, gawe nek ora percaya Quran saka Gusti Allah, ayo gawe kaya Quran. Sange-sange sak ayat. Hujjah al-haqiqah annahu min indillah. Au bil qaulil fasl, atau dengan ucapan yang memisah antara yang hak dan batil, benar dan salah. Quran sudah mempercon-percon dewek no, nek hak ya hak, nek batil ya batil. Fayat mahu faidah wa zaid walakum wailu mimma tasifun, dan seterusnya. Walaysa bil hazri, Quran bukan barang sedoguyuran, ora keguyur. Nek pas dibaca Quran kon napa ngening pengangan sak maknane pengangan sak ngalamune gitu. Awake dhewe ngangan sak ngalamune. Ajarane ngangan sak maknane ngangan sak ngalamune sak katok-katoke. Wala bil ma'anil fasidah an mutanaqidah. Dan Quran ini tidak ada pengertian-pengertian yang rusak. Makna-makna Quran itu ngejak saya kabeh, pas kabeh. Tidak ada antara satu kata dengan kata yang lainnya, satu ayat dengan satu ayat yang lainnya itu saling berseberangan. Yang ada saling menopang. Menurut cara teori ini, tafsir Ibnu Katsir niku nafsir ayat kelawan ayat. Gitu. Jadi ayat iki ditafsiri kelawan ayat iki. Ini teori Ibnu Katsir, nafsir Quran dengan Quran, ayat dengan ayat. Karena saling menopang tadi. Musaddiqan atur hale benerake lima maring kitab benayadehi, kitab saliyane Quran. Lima maring kitab saliyane Quran benayadehi kang ana ing dalam antarane kitab rupane Quran. Lima tegese maring kitab saliyane Quran. Takut mau kondisi apa maing kitab Quran minal kutubi nyatane saya pira-pira kitab as-salifah kang wis dhisik tumurune. Kayak ini Injil, Taurat, Zabur, Taurat, Zabur dan seterusnya. Fi da'wati ing dalam aja-aja ilal imani maring iman datang Allah. Wa tauhid lan nyuciake Allah. Wa tanzihillahi ta'ala lan nyuciake to bersihake datang Allah amma sane perkara bae. La yadiku kang ora layak, ora pantes apa mah bisa nih kelan tingkahipun Allah Ta'ala. Musaddiqan lima baina yadayhi. Awas, niku sifat Quran. Selain datang bil haq juga membenarkan apa yang ada di kitab-kitab dulu. Jadi ketika kitab dulu Taurat Injil bicara begini di Quran niku dibenarkan. Yo pancen ngono kuwi. Apa ya bener Injil iki ngomong ini. Apa ya bener Taurat iki ngomong ini. Nek bener karo Quran tiba benar. Nah yang benar itu adalah apa? Fidda'wah ilal iman. Di dalam Injil, di dalam Taurat, di dalam kitab-kitab yang lain yang lebih dulu diturunkan oleh Allah kepada para rasulnya, niku pertama mesti ngejak datang iman. Jadi podo, kabeh ayo dadi iman. Dan ini dibenarkan oleh Quran. Jadi nek wong niku berpatokan pada kitabus apa? Kutubus samawiyah, kitab yang turun dari langit mestinya kudu iman. Iman harus menaati aturan-aturan mainnya iman, yaitu bahwa iman tentang Allah dan seterusnya. Wa tauhid
Kitab-kitab yang dulu sebelum Quran itu juga mengajak untuk bertauhid. Quran pun demikian dan membenarkan kitab Injil, Taurat, Zabur itu pada dasarnya juga ngejak menungso tauhid data Allah. Jikalau kemudian semakin kesini kok jari sampai ono taslis apa niku niku mampir dengan dana. Wis ora melu sampai dikenal dengan istilah perjanjian lama, perjanjian baru. Perjanjian lama itu Taurat, perjanjian baru apa Injil. Wa tanzihillahi amma la yaliku bi sya'nihi, dan baik di dalam kitab Taurat, Injil dan yang lainnya sebelum Quran diturunkan niku juga mensucikan Allah dari apa saja, sifat apa saja, kelakuan apa saja yang tidak pantas bagi Allah, dan Quran membenarkan, sehingga Quran pun mempertahankan ajaran itu. Wa fil amri, lan dalam perintah, bil adli, kelawan keadilan, wa ihsanan, kayak bagus. Kitab-kitab isi juga memerintahkan umatnya agar berbuat adil, dan kebaikan. Quran pun juga demikian. Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan, gitu ya. Wa fi anba'il anbiya, an dalam pira-pira ceritane para nabi, wal umami lan pira-pira umat al khaliyati kang wis kelewat, fi ba'di syara'i, lan dalam sebagian pira-pira syariat, dan berbicara tentang cerita-cerita nabi yang dulu, umat manusia sebelumnya kitab yang diturunkan. Kalau Injil pun berbicara tentang Nabi Musa, berbicara tentang Nabi Ibrahim dan seterusnya. Begitu pula Taurat berbicara tentang Nabi Ibrahim, Nabi Nuh dan seterusnya. Nah, Quran pun membenarkan itu, sehingga Quran juga berbicara tentang Nabi Isa, berbicara tentang seluruh lebih ba'di syara'i, dan di dalam sebagian syariat-syariat yang ada dalam kitab-kitab dulu. Sebab memang syariat niku ana kalane diturunake napa ana kalane dinasa, ana kalane mboten. Wa anzala lan nurunake sapa Allah at-Taurat ing kitab Taurat jumlatan kelawan serentak. Maknanya serentak itu satu kali, tidak berangsur-angsur. Nek Quran kan berangsur, serentaknya mau dari Lauhul Mahfuz ke sama ke langit dunia, kemudian ke langit dunia ke turunin dunia ini nama berangsur-angsur. Tapi nek Taurat niku turunin dunia niku ditampain Nabi Musa langsung sak glondong, langsung sak glondong. Nek Quran mboten berapa ayat ngoten. Niki Taurat, wa anzala Taurat jumlah sak glondong ala Musa mari Nabi Musa bin Imran. Satu kali. Wal Injil lan nurono ta Injil jumlatan kelan serta ala Isa ibni Maryam. Jadi proses penurunan Taurat dan Injil itu sama. Itu jumlah wahidah, satu kali sak glondong. Dari Quran wis beda. Quran itu sak glondong ketika diturunkan dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia niki sesuai dengan kebutuhan, berangsur-angsur sampai memakan waktu kurang lebih 23 tahun. Min qablu hudan linnas, min qablu dalam sadurunge kitab, min qablu tanzilil Quran, tegese saking sadurunge tumurane Al-Quran hudan, hal dadi petunjuk linnasi mare manungsa, hala qaulihima, tegese hale tingkae anane Taurat lan Injil iku hadiyene nuduhke karone minal dolalati saking kesasare manungsa. To manungsa sing kesasar.
Jadi min qablu hudan linnas. Injil, Taurat diturunkan sebelum Al-Qur'an diturunkan. Min qablu. Fungsinya hudan linnas untuk memberikan petunjuk kepada manusia. Ya khalaqani mahadiyaini minal dhalal. Mane fungsi Taurat dan Injil niku janjane padha. Janjane padha yaitu hudanin nas. Sebab Quran juga nama syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudanin nas. Jadi untuk nuduh no menungso ben ora salah. Ben ora sasar. Kalau saiki napa perjalanan dawa Google Map. Tapi ceknya sampai nak Google Map. Buntung dalane. Oh, Anda kesini. Anda suaramu wayu, tapi kelakuan menipu. Orangnya ayu kelakuan, kadang-kadang kesasar-kasar. Niku hudan linnas ben menungso ora kesasar, ora kesandung-sandung uripe ning donya. Ben menungso iso mlaku, iso ngerti dalan. Nek wong ngerti dalan kan apik to nggih. Biasane wong tuwa-tuwa niku nek ngenekno anak. Cah ngono wis ngerti dalan. Nggih, cara tesen ngoten. Oh, tak ngerti dalan. Tapi nek tambah ireng dadi orang gen. Nah, biasane ngoten. Ngerti dalan ireng berarti gawe ra tenan. Ono sing mampu, ono sing terek tapi nek ngerti dalan. Maknane dalan apa siratal mustaqim. Dalan sing sae. Wis dalan. Dalan. Apa kaya wae dalan saiki ya. Berarti saiki gen. Oh, akhirnya wis ngerti dalan ireng. Iku malah ora gen. Nah, biasa ngono. Niku basane wong kene nek kono mbok. Sing ngarani cah apik niku ndak dalan. Nek ngarani wong ora genah niku ngerti dalan ireng. Ya wong terus ngerti aspal niku dalan aspal awane riyak yaan. Yes. Akon-ano. Niki manungsa niku nek ora dikei petunjuk, ora dikei barometer, ora dikei kompas. Kesasar. Kompas niku Injil, Taurat, Quran. Al-anzala utanurunake sapa Allah hadhil kutuba. Iki kitab as-salasata kang telu. Di hidayatin nas krana kanggo nudono manungsa atau Allah telah menurunkan ketiga kitab ini napa yaitu Taurat, Injil, Quran min qabli hudan linnas kumanane ya Taurat, Injil, Quran diturunake ning donya ditampani para rasul. Nek Taurat napa Nabi Musa, nek Injil Nabi Isa, nek Quran Nabi Muhammad, tujuan sama, misinya sama. Ini hidayatin nas kanggo nudono manungsa perlu jalan. Sampeyan arep lunga butuh petunjuk jalan. Kula wingi arek Kampan nek Purworejo butuh penunjuk jalan apa perang arah Purworejo, arah Jogja. Terus padha ora padane. Coba ndak ada itu sampai Google Maps. Wah, Anda menuju jalan yang lebih cepat kanan. Sepeda motor yang sering terjadi. Niku nggak dunia ini orang petunjuk apa ya wisata juga ada petunjuk jalan. Nah kita urip ning dunia sing semnambani. Bektune sesuai dengan umur kita. Kalau tidak dikasih petunjuk, bubrah urip ini. Loh, anane kita suci niku fungsi hudane linnas.
Wa anzala lan nurunake sapa Allah an furqana ing furqan Al-Quran. Furqan Al-Quran ini kitab yang membedakan antara yang benar dan yang salah. Dan Allah menurunkan Al-Quran Furqan. Quran disebut juga Furqan karena isinya Quran niku jelas. Nek hak ya hak, nek salah ya salah, nek tempe ya tempe, nek dele ya dele. Ojo nganti tempe kok kandakno dele, dele kok kandak tempe. Ojo nganti hak kok kandakno batil, batil kok kandakno hak. Wala tambisul haqqa bil batil. Al-muradu tekan den karepake iku kelawan Furqan iku az-zabur zabur. Ana sing nafsiri Furqan iku bukan Quran tapi ya Zabur, yakni kitab Nabi sinten? Zabur kitab Nabi. Fa innahu krana sak temene Zabur Nabi Daud niku bapakne sinten? Nabi Sulaiman. Walisa Sulaiman Daud. Fa'inna krasatun Zabur iku mustamilun memuat mengku al mawaidi ngatasi piro-piro pitutur ada ya tika ngaja ilal khairi maring kebagusan maring lelakon apik az-zajira tika nyeka anisyari saking lakon lelakon elek al-fariqah tika misah bil haqqi dalam perkara sing hak perkara sing bener wal batilan perkara sing salah. Enten sing nafsiri wa anzal furqan niku maknane Allah gak nurun Al-Qur'an tapi nurun apa? Zabur. Karena pokok ditafsir Zabur fa inna mustamilun 'alal ma'id ad-da'iyal khair. Karena Zabur ini memuat isine Zabur niku lho. Isine Zabur niku mung maido sing ngajak manusa supaya lakon apik az-zajira anisyar sing nyegah manusa aja nganti nglakoni Allah. Al-fariqah bainal haqqi wal batil yang membedakan antara hak dan batil. Itu Zabur. Tidak ada hukum syariat di dalam Zabur. Napa? Nabi Daud niku cara salate, cara apa itu syariat manut dhateng Nabi Musa. Pangamangane syariat derek Nabi Musa. Sumal muhtar mongko nuli te pendapat kang den pilih Indal Farrozi mungkin Imam Farrozi. Imam Farrozi niku karane tafsir gedhe niku Mafatihul Ghaib niku. Murah cilik. Ego anal murada satane perkara sing dikarepake minal furqan sing furqan huwa ya furqan iku al mukjizatu pira-pira mukjizat allati ya mukjizat korona kang barnake to gandeng ing mukjizat sapa Allah taala bi inzali hadil kitabi kelan nurunake ikilah kitab asala satikan telur rupane Taurat Injil Quran li anna qurasatun kelakuan iku lama atfal dalam semasa lama adharo dalam semasane ngetokake sapa Allah taala Gusti Allah tilkal mukjizati imkul mukjizat hal-hal aneh di luar nalar ala fifki dakwah rasul ngatasi nocoki dakwah rasul pengajak-ajak rasul khasrat rumah hasil apa sing hasil al mufarqatu baina pemisah baina dakwah shadiq dan antara dakwane wong sing shadiq wa dakwah kadhib lan dakwane wong sing goro shadiq utaman. Antul orang turut fal mukjizatu mongko tekaran mukjizat ya mukjizat iku al furqan pembeda antara hak yang halal hak yang dan benar innal ladzina kafaru mun ya antul jarak perjalanan semoga